lakini alipomuita Yesu, alipomuita Mungu, alimtetea. Egesinga kia maseseni ya worship edition tomocha Eriogo chora Ndizi TV bunegeta seni kia unambeye masama mirani ya kuza awards tomerieta kuza gochiase namba 15601 na kurika Ndizi TV asensemo ye TV. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Gochaso mwancho murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobegeta seni kia uwanjete tuma ujumbe ngayelieta kuza gochase namba 15601 uwatia marago na gachora Ndizi TV koba egeta seni kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye teliko na chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Ekiombe yokurobo konyi ke International Solidarity Foundation igobono kiaro rirego chia kurobo konyi asebyombe au bitari ebye serikali ebibigo konya kurwani chisegi chegenka asechi county cha Kisii amona Nyamira erinde konyo robo konyo bu wekebyombe byo biri kigwe na gokore meremo asegeka kyo mwako yomo yabeire bigotanga na gokeya chisegi ekyo byabeire bigosira bari batwariro mo chando wechisegi chegenka nabo igoko bakonya konyo robo ene bwabo wetera sebigambero egati ebyombe byo biganirigo ichori erinde konyo robo konyo bubwe chibesa namone ebyombe bitari ebye serikali civil society organizations nechi CBO gose community based organizations amona biribire binyoro gose grassroots movements ine notagete kwelikia genda se website yekyombe kyogia ISF Eliopwe nyorere chi form cho wecholia unyare gochi download wecholia sege songo na wechitoma se email isfkenya@solidarresource.fi litukolio mwerio lyokwelikia erire chumaine omutienyo gatano chitariki sano na ibere omwaka oyo. Wamanyirina obugima bwa makeya bwatakira umwana ubwatu bumanyi ili kwegenderea sama tukali busio bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kubatu kama somo gucha sabana ili kwenyorera obumanyi au ine umwana uguni yakora kirasi ya gatatu na gatatu ugoseta chetu gukora sukuru na akorete kirasi kiri 12 gose niga bwatu bumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College niko yakwira mabaga aseje course abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication welding turning and machinery egatiche course chinde insinse ya mechanical engineering wigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design hairdressing beauty therapy garment making egatie chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asumano ga wanchiro gosoma supply chain management sales and Monchumurigire bono turendege gasentunde ya kaberane mono ekero togante gosangia munaye egesero ijuma ekero nago chiye koti ya ulitanga libuna ndochiko twara mogeni to sanganera chinse chikobono chiyabono marko tumulekire na gukwanira mange ane mono kurwase bungeli ya kitoto cha South Miye County ya Kisii tero ngo kwanira omugana no ikire SMS ni se wana margoba ni maite amarange kwa bero mukomera na SMS ga gona sengi choli bageli twanya romu anchumurigireria igotonya rogo sanga monere gotaire biroti ga mwarigani go cha sore libono anyare kwemenyekane tumaye go chaka wake mbakaneno go normoni ase margoba yabona karibu sana mheshimiwa Biamono sana soko ngarigani. Yes karibu sana ni maite
abanto abange mbare bagokora sti bande bakoigwa ase bade yo muri Ndizi TV nabo goteba na kyokoro kwa ne bunge lyokoro lyotya go kumulekera mange ase marko yabo. Asante sana. Samarieta inkoroku Anthony Kibagendi incho muchumbo bogetutu chache South. Bogetutu chache South ne constituency ya Mase county ito ya Kisii County and then kama gegansa Nyamataro. Yes, na someten sa St. Mary's Mosocho primary school, Kisii Primary, and then St. Mary's Mosocho, then Maseno School, and then kagenda Maseno University. Lakini nakumilio go nkwani obegete bandi ya Manchester United. Ono mate timu ya gutwara bosuku. Ati gutwara bosuku. Timu yani ando goika. Goika ngata gole timu yani. Asante. Lakini umate bali batanganete se. Na ntomanyete. Yabona timu togoto. Akati atura de chikosori. Tozo chikosori chia siasa. Umushimiwa ati matene ntunde ya ntangani ko gamba kurwa se bunge yo. Ene ntunde ya ntangani ko gamba. Ene ntunde ya ntangani lakini naboleti angeka tatu nkamanya gocha konyora lakini igorende na maete nkyo muchumba bwente gokora nakige kogera buna na soete iga na nyadire gokora igasi wango bune bwenerete and ekine kegere toigweta abantu bagokwana na igasi to gokora nendunge na ende na rosetie timu ingia ina bere kingo kina nerenga ke yonsi na bere kingo bolchikure chicharo getucha kwa bole tianga chuntunde isa to otariko ira bugambo ensemeyo ntigia ko tomo joka gendrana kino nyatinda ira oyikanga kie mubumurai asengencho kirenga kinale kuboria abana inchi babo getucha cha South mbabu atomoyo bwoko ngachikura lakini ndire babu gete na mumuro tarakora ki tarakonga alafu naende 2007 2013 bakarente propaganda etabu enerete marabata ya no mwana oyo mwana go muswati we katabwenti gotogambera bagacha natindaga cha tinda nyoma lakini na maana baragoteba turagasura nyoma ngakieyo lakini ende na tekaga cha nyoma ayuande tachieti komata kera twegete 2017 abantu mbangakerte chikura chinyinge sana actually nomination nkabwanka urwa no mweshimo urengo urekoboli nere ukoro kwa Samuel Omwando tincheti konyora nomination ya ODM lakini ndende ngachankairana by election tu abwate na Jubilee karanairana na Jubilee bantu mbanchete Jubilee mono lakini bado bakambikira chikura chinyinge sana nkaboyo kabere ngakieyu aende kebere nabo yo kabere ekagera rende ngatwaro moyo bwogo chane chinguru zaidi 2022 bono ngacha konyora na kongire bia naende bono mangana ali batebete na turanyuma turakora kibono gwasoire kabisa ali konyora bono ali aetire na yande nkanya embrace kereba ari gotano no mwana tabwati se na mangana bunayo gateba that is the truth tikarende inche na bonde gabuna ne presentiri abana inchi nabangina paka baka bali babwate batarire bamaite na tari gwanja ko muntu ko iboruigo bakamwa rende konga libaganyare korabo getuchache sawa 2022 nkiama kigwa satana kirike kolike chikura sebo 2022 enarenge ko 2017 ekera na soete Jubilee nga service ya the current president William Ruto ngachaka rende como support igali bune advisor mangana youth affairs na political affairs tokabwatera na tokarosi UDA na taite goterina na UDA lakini rende UDA nero bali na rente togochase UDA abande baraba chumbe bono bakangea chisegi bakangea kunduania ngakieyo na korente bitina bitali bike lakini ende ngachikorengereria kupima egento nkere bagotera na kusikiza ground ngachanga tegerere ground abafuasi bane baganteri asagi ya piora soe na endo ire chikura no DM ngakwana ne party leader ya ODM ule Raila Odinga ngakwana na umugavana urengega that time governor James Omaribongwae ngakwana na Uparanya Joho onsi bagante karibu ase party ngaswale nda ase party ya ito ya ODM no rende na tete konyora na nyari gochoro ase ntune ntangani mushimo nko uri tu ticket ya ODM nande bono gwachiro kana ninke kiagire to kana ODM maya ko bakore ticket ande bono kwere no basabe ticket ande kwabiranga no murayi bwense nkyo tasarute UDA asengencho kwabere no murayi bwense ange ngaki ingoli kyarenge kerokeke erinde okina UDA asengencho batende ndamunaka umaete ninche ndatebe ninche na agachete UDA kenyingi maninche na rego tomu naenda na identify abantu bakoro ku coordinator
nabwaterana n'abachumbe bali bare kumusupport yo munene bwense Yes, sir. twarosie coordination team twarosie cell kira twari kwenda tutebe meru twarosie egochaka n'abantu baneiga bantu 10 yanya gukina lakini egachega ikana gotebi abantu mbale narentete gochase UDA including abande barenga abachumbe engakie yu nande bara abachumbe bono n'abande bataite kuborio bochumbe kere twasoa mutu abe team bakarorista iririo monene bwensare konga a profile na konga go believe in me bakagonte inda bari bara abachumbe abande mbagokiri bakange ebitina na bari kusukume ebitina kabisa even that time bari ko moro kinanje tinko nyara gochorwa buno muchumbo bogetu chache south ono nga decide rende that is the time na rengeretina kiti gangende nkwanire ngo Raila nkwanire governor Ongwae na aba bande batendere ODM lakini ni konyoro taranda so ODM ucho kwana na Raila kwa na baraibande konyora Kenya kwanza ose UDM baraka na bari ko ticket yakonyora mbaraka ingi kiagere to kule rusma pema gekogera abantu bukwabe na boro nakyo kwagache saiga tomenyora nabo gesongo nkerega goteba abantu bale wise muntu obwate birengererie bironge nabo goikase kwarra ochenje birengererie the muntu it's only a fool who doesn't change his mind abege songo goteba no muntu muliri bweka utari gochenje birengererie igo na pimeten karore ground nkike goteba plus na gotebirie bitina nekisegi kiarenga se UDA ukaronja ariko gwanjira kiare kunganjira na ende umaitenga kie ninje na arenge mutu ono bali barengo bakabanda bachumbe bare korra timbwenere tiko bara bakangea kisegi ekino embono mbali gwancha korawo ase barabu UDA rasi onye mbali mutwe yorigende kingekoba mushimo taragenda tambe enganaga ni komanyana abantu mbale kuwareta te UDA ngake kwarengoro bona ndi gwachire ODM abantu west na barobo ose kwa batigeto na batigeto asengencho kero muntu gari gupima chinguru chia ya sare abantu mainly na ruete nabo na babo getu chache south a majority of them bali rende tu na ireto lakini bali na konyona bekire kuru the larger Kisii county abasaye buna babo gachi babo Fidel babo Boss Mairura Mheshimiwa Soro Mheshimiwa Jafet no emangi no DM arenga agacha no musani bwe president urenge na bande bali tu asogete na mainly ninche na magara na bande babere batatu ekere Mheshimiwa Machogu asoeta se UDA une candidate ya bo governor na rente to ogoturbana gete no mbali bare gotena nobo obo MCA nkuruwe county ga tutaya mu murabune nduruche kuru Machoge na banda abange mbasoge tasengencho uri mere gachite nembinu ya yokora na bantata gete banyore chi ticket cha UDA lakini ogosoka kwa netari koro kwa gerete bali bagasoka aya mche nasogete kivyangu karengere na kingokora nyare go chorwa uno muchumbo bogetutu chache sawa alright maiga yuko service emyaka ebirenko erere nkieke kenora atebia abamenyi bense mini gwekiraniri na ndi kwa rigetu gwikirania sega kemyaka ebiri egente getangani no goika abantu baitange ekina kigento kya muhimu kabisa uno muchumbe egento naamua no goika abantu baitange kogenda koba available goika matanga goika chiskuru goika na nechi nyangi asama be na samaya lakini etu achagete okorenta abantu baitamo tugachaka nege tugekuru kuna public participation kende kionsi toko korase constituency yeito igokonyora ntu igete kogamba n'abananchi tukaigwa naga nege sima togo tangani iga school etigira rosuri ementu classes chive rehabilitated iga tubeke tokole roofing iga tokole gento gete na mangana bunayo ekine okuika abantanga so first priority yao no ikabantanga agoika abantanga erinde ayeto chikokorera abantu ebintu orengerete ko bakorera igoko baekere ebirengererio na baro bakwebyabo erinde mwegwana nkimubwente gokora ekina ndatebe gento kya muhimu egetangani umushino otaraso kura se point ejo abantu bakobayikange ngakiki mukomerana oganya matanga kera berumena nabantu abo gosenko bangore cyamatuko nekinga kinchiro gatebona kiro mutingo bena nabantu bana nchebono dirito tarachaka kere tu arekoro tutarachaka gocha korosi gendo gekuru strategic plan ina korete gendo gekuru public participation na benge barasa okurangeria abantu asiga
moikaransa abantu bakoeresera ibirengereri tubwate nebi itwagochora ochigo tokorerebe naye kwa bataina arengerereti ebi biri bimorochi ase ebindengerereti tokubwatera nebi bie mwatebire erinde tonyare gutwara strategic plan nabo tware kumira naigo neritangani eria kabere na abere kingotara chi school ngotware gendo gekoro kuna stakeholders forum totebe school buna nyagisai narangiria abanafunzi abaiboli abalimu na education officers be county na sub county tuumerana twakwana twaborani nkayobo kongobore nkayobore merugore twaikwana na kitoko tokogenda mutwe batutebi what are the priority projects batagete noche asande nainde tokumera n'abantu bantebye mangana ande noene kerende asama be buna matanga ndire kwenda matanga ali yokubuta kwenda maragoba abantu bacha litobute tabantu bangeresera ku interact nabo nainde noene matanga main event naro nabo muntu agutenena buno mu MCA chi coordinate chicheito baruo bakoraki bantebye igento barengere timbwente gokora chikanisa lakini naende ase county ngima wasotebe no enkenye ngima onde tayo ndakwatebi obwate a team erwete kurigora mpaka anse ebweka ine yane egento kekuru kwe team yane na ronde very proud of ase ngenchonche igombwata abantu bakuru ku coordinator para as sub location level yeah and then bakolente report ase a ward coordinator bakurukuru ase ward coordinator balenta ase omo manager ose personal assistant nero ya escalate go chase obisi yangeresa igoni mbwata chi team chingia chi kogera ko ba felt to the lowest level ye constituency ekero umuntu abwate lingana igago tangana se coordinator yatira igo pakari yangikera naende twairanie report paka yamoikera yes etimu iri gonye bega taro kurnderi yeta singincho no ganete ko bole 2027 osana se kibwate timu ya underground nchego mbwate team for egento gekorokwa easy coordination erinde nyare guikera abantu raisi n'abantu banyare kungikera raisi nabo kubolia bugitutu chache south matanga tayarabe mbeti ntoma a representative kitutu chache south mochango toyorabe neba ne kanisa erienke kabisa oserie nene kabisa mbeti ntoma abana ba mwana tayo in my constituency okomocha konyora basari aseki mbwate coordinators to the lowest level mtu aruchi basari the other day of 14,000 beneficiaries mtobwate a few that did not get there is a category ase bali ba korta application batari gwaka kura bogetu chache sawa abo etu ateba tiga bagende bawe basari ase bagwake ase bagetekura lakini mbaro bataichore chichi form ya ose tobegete kebande kyo muiboli ose gento getari ase form abuna baro bwa sengenje batanyorete ntwa kwanete ne chairman ne kamati kobekera ni ubare bintu babwente gutwaramo erinde by uchicheki this coming week at least by naende bune serikali yasukia matuko yoko igore school I'm sure before the end of in another 10 days naboko nyora twa kodira mangana echi basari asengenjo yake tubwate coordinators to the lowest level ekero bwato bokongwa se aso omenyete naboko anda paka mwe coordinator naenda bana inchi mbaba manyete wamotebi bamintu tindanyora tinyore tibasari mwabwaterana nere mwaenda office ogokonya kurigie form ya onye kwa korta application banyora igento tatache tingento gete twarwo baruo bakokonya goichori elindo nyare ko base elist yego chikoya igo coordinators bane a team yane n'abakuriye gasi ba office baro ba parliamentary service commission baro ba CDF alafu ni coordinators we are doing a very good job mushimiwa ndatokonega wasaba kuri babo bakorera imirimo wa service yao kiretire kigwa tumugete ko nyara goikerania abantu aba ngo bekara service yao wanchira konde wanse gotayo otari kwengera nse mugete asokonyara kwa abantu emera ma service yao umaite unabono abantu bare team yane n'abantu natarire nabo esabariye for a long time abantu mbale bari goche team yane ekerebya muguko biro bikoera naende bakoraki batama lakini mbarona barenge loyal keretori igoro keretorense always no bari nainje naende bakonge report bune bwenerete naende gento kenda about my team totebe mu manager one ose CDF chairman ose mo secretary ose no ene coordinator nabo bagonte umugambi kuguika segete kwanira gento gete ose
mugambe buna gwachete seitaria egento nkere gwakwanete getari boronge bakonkorera correction intuntu anchete kokorerwa positive criticism elinde twanyara korenta ugonchoreri bono etimu ye n'abantu nabere kingo walk this journey nabwo naende nkarunkanye balance ka make sure nsemo gete yanyorre obo chairman semo gete obo secretary semo kere ward nere represented as a CDF kere ward nere represented as a CDF office ntubwate PSC nero ntubwate kere ward nere represented oroche boge tutchachi south mbobu ntubwate amangana yobo nyomba mono enda mabagaro to kunyara kugenda kere nyomba onye chiro iga etwarengere naki kere ward tigenyare konyora a representative lakini chi coordinator barabu is up to the sublocation level. There are some sublocations chire chi nene abokonyora bali babere batatu lakini kere sublocations somehow ntubwata at least 2 coordinators. All right. Tarako kwana na kwa bero go sira mangana chisemi sana asogo tare chisku au muro bero kyo begete una omo jumba bwenseme yo ane mona sensemo yabasaye toroche chikasi chikongete nekigwa kini yabasaye bayo ana asase bonge yao. Asante sana soko bodi swali elirigia. Number 1 ngot gasi chiro chinchikora tiki nchiyo. Lakini bado ngote matole asto kunyara kuligeri bantu bake chigasi. Naende nchiro chigotoka nchiro chitali gotoka. Lakini ngote bya bananchi baitoiga. Onye gosomerete kosigete. Kenda ligi omutandao ligi advertisements asoko rap chigasi chira advertised wakora application that eliogo oikeranetie buna batagete ekere kwa kore application kwa ngakera kose gwakera a personal assistant kose constituency manager kose CDF chairman kere kwa bakiri kwa bataina kore application uchindizi TV une presenter mchenali gyomo nyene ndizi TV namotegaki nkonyera abantu ababane bakorera application iga utakorana kyuko bakonya onye ge konyarekana bawe gasi onye te konyarekana narona tebiwa na tebiuga naga igereka naiga lakini egento kya muhimu nkeri mbaro naende ko encourage basoye biasara nan aban mbaro mono abangi nambale bagocha bankwanera narra mungnoyo na banku mugwate simo goreno ne create kemo kyenyanya osekie egunia emwe ye biasi ochakire biasara naende bagendera naende abasaye mbali bagochaka ebiasara bikeigo totebe kenyonsi yakuigura ose biasara byokonia mandasi nabasira senkonyara lakini muhimu chibese nchiroto bwate chia uwezo fund une wiki egocha nkuru team bwate naende ntubwate uwezo fund team ebiyombe mbiri bigocha kwa chibese yawo bale abande 50,000 bande 70 100 abande 200 banyare gochakire biasara nebiyombe lakini entongo tebya bananchi baito especially abakitutu south na gusiengima elinde tonyare konyora chigasi naenda abana baito banyare kogenda ngumbu uchi Dubai Saudi Arabia Qatar onye Germany no Canada na America boni igarasi mu montatu are skill etakante boni iga in the job market asenge ncho chinse chinda abantu nkogotabale na America Europe yonsi na Asian Tigers Korea Japan mbatageta abantu bago chigokora nursing abana baito nkubasaba genda musomere nursing abantu bago chigokora plumbing umete bagaka agali mbako nyara gosoa nyaro na gutinga chi pipe chiria abantu bago kora mechanical abantu bago kora electrical abantu bago kora carpentry igento gekuru kuna welding kuna bono Dubai nja chakulikia abantu basomerete welding abantu chiri bubere kenyingi matali gusi bantu mbatogeti iko asengecho Dubai ngo build yere nkorosi bale a pipeline kuru Dubai ekoenda mpaka New Delhi India 2700 kilometers batagita abantu basomere to gusambereria umaita abantu bale bagusambereria ska bago korega asengia lakini mbasomerete basomerete through egendo gekuru kwa apprenticeship okonyora akobere siori gusambereria nero land over time ogore welding machine okoregas lakini bali bataite certificate bantu mbanyare tiko koraki kotoka igo ufundi abantu bagende basomere ufundi naende na kiekyo tuabwateranire ne serikali nene tuagachire e polytechnic ekuru kia mwasi polytechnic otaranda nsemo ye polytechnic umushimiwa tati nkwira ni mage ga keigo rero gese ko bakibagende buno mushimiwa tari office
mbasa ikiara igokera kotana kio musauri rasegete ngotira sama gokone umuntu uri rasegete ngotira soko gokone abange sana guchakira obisi yane nkwa utwarenga mabaga tulika abantu asityo obisi cheitu obisi eri arengo tokunyara gotaya ningorige tuo nchego chakira obisi yane nabokorora abantu bakorete ki barikire. That is one. Abantu mbaro babere chi lecturer chi polytechnic awa na konyiru no musaye gete ore ministry garia mugambi gete tobwata tinta itiko teberieta bari bakoreta application musaye buna kurendi kuru nyatie karia kwenda nyakiogiro ekanisa is now a lecturer at Kajiado Polytechnic. Tobwate umuntu buna ndugu ya Leonard kuru nsa bunyagatanyi na sugumete bono no ari mawego technical. That's just an example. Yeah, okay. Na abanda abange abali mbali kuna serikali mchetinchi etiko umabagana umo CS unale kwa abachumbe banda lakini amabaga ali atome tugoche sub county yaito Kitutu South sub county na sugumete ka make sure bali bako wa mabagayo n'abantu ba Kitutu Central sub county no nalgo cha se point yumu ishimigo na gweta abagocha saba jumbe ayengi akarata kwete iri bama na singi nchora sense meye gosora sense number 1 ekeromati ya nyarenga umu CS osoro gari ko mochecheri sana umwishimo osoro lakini gari ko barangiri bonsi obaera amabagamo oyo nasinge nchapwate entemiyoboke nyomba achaete chinyomba chinde nakigekogera CS machogu atangeta amabaga nyomba kya asinge ncho inche ekere machogu ari kora mwali tangani kera matemu asogete a KCSE 2022 ninche natenenete ngatebichi bisakubinde bimosike bitige ko chaya bagusi naende bitige ko mochecheri lakini ekerama bagacha kwanza noena abachumba babande mbairi no kuoga kwane kwagerete barobwa sengencho baraboba bakagenda kutugama ko musasima akaba amabagayo abira 3 lakini noena ayo abira 3 nakibari kubaga you see ekeroro mu CS o education eserikali ekurika abantu 60,000 igo bwenerete buno mu CS kwali yema bagakiri busatu out of wali yago tumugocha gusi kiri busatu kwarangeria ba MP bakisi kwakero umuntu amabaga 200 kwarangeria umu senator kwa amabaga no 300 umo women rep 300 umo governor 500 abachumbe abumbonsi kisi na Nyamira ya kwa manyakoru kwali gichi MCA wabakuni no na mabaga abira go satatu kwali gichi chief kwabaterigia abana bari kurwe imitie metaka kabisa kwa mwana na mabaga aba chief kisi na Nyamira bonsi pia bara around 650 kwa kiro monteri melimo kwa manyago chaba bagwete chikura no na basani babu na mangi na magara nini abantaba kwa ba mabaga abira 3 that way igokonyara gusiyengima yakunirwe lakini uraba umu CS education amabaga umu PSO umusa oira so bonsi Rift Valley aikwatigari naenda yamake kwa ruo no ensino nyaribali naende kwenda ko ire nyombe yemo eite bwenerete ndamukia gutwara gocha sori asengecho igungo tevi number 1 ekera ringi gocha UDA kocha gote nobo governor na tebeti umu president yaya kamotevi umuntu urabwe urashinda nobo governor bya asabanta abo bwate no mingo magara engakiyo asengencho umingo magara election ya 2013 2017 na ari konyora chikura 120,000 yeah na enda arenga gapatia gasinini kare kurukwa PDP igwekerari patia nene na bago compete fairly na barabwe lakini abachumbe bande bakae uriyaki bakacha bakapetererio yubagatebo uyo nere tutagete of course na chitaka parental embarrassment lakini ikobono ubwamati bwene bugachaga kubutoka kuruenga asengecho kwa kandata basukuburi tabe candidate ya UDA ngakiyo asengecho na bwato bosemio bonene ase UDA aso advice na ebi na bintu byachete bikagera nkarama chaya asoire babiri disorganized nkamusa isiko nkasoa ODM
ntwaro muntu obwato mojega high school kadino tunga musocho kare yabwate amangana y'abana bakorebya muka invite umuwaziri w'ikise budget ngote nase ngencho manya umuwaziri w'ikisemi kadino tunga Kenya ngima nero yabete namba 2 nyambari ekaba namba 1 ekerago chikwa ache skuru eyo ako ignore oetananire chiskuru Kenya ngima kuru chibese chinyinge lakini skuru enene buna kadino tanya konye yabese negwete e project nerari hall enene sana ye ministry ebwenerete gukorwa in kadino tunga tanya gukora ki chiskuru chinde gago tuma chibese igari bwangire gutuma eskuru buna kiogega konyora ya kure we have revived it ebwate project enene sana nerete neine tanya konya eskuru nera rentera chibese Nyabururu girls out of nchikuoga ekeruru mwalimu ekerote nerete SM as a minister kuru gusiga ngukurigere nakini project kichitara kuru gusiga ari wato mebintu bwango kwarigere nechi skuru chirense chibwente koimo kiwigo wato mabese na chibankenke barosere classes chi labs ebintu bunebi irindo nyari gonchura gusi tari nage kugetuchache South York chi constituency tubwate echire 13 na ende kereto gukwana iguru yo mugusi is Kisii and Nyamira County warigere chi constituency chi 13 na kyogo chisira tokonya omaete ngokwana egento getega abantu baku no omaete umugambi oyo CS arangeretie abachumbe ba UDA meeting na ba ODM lakini agatebia ba ODM tokakanye waiting room aba UDA bagasoime bakaragera kera bakura kuragera tukamanya kuragingeri ugo chaima tani nani ndagera ya tobolete umuchumbe nasi nyukwego ndagera no intercontinental omwishimiwa igento gotebete nenkuragera baso yakare baranga baso tekere tuira ni tua soete ime na tua nyorte bako enkisana yes ekingo kwana abantu baseka tani nani ndagera tua tagete my brother ekene neke ntubwate problem yes so okay apart from kuragera bono nkimwaro ntubwe mutaragera tena kikia bagati tose ninki no iko tukweboliga bono omugambi kyo ugo to segregate paka sindagera como CS ekeroire kerokyo go CS ekeroge kitori kwaewa unaye ekine kiao ne familia yao gose umurengo uri go support nabono muntu kwa Owalo MP CS ya ICT botuku gakorangeria abachumbe bonsi ipi babogere obatega kimi maete no embari muri ODM moko nyara gosoka openly lakini ndende tigatokore gasiamo ekintu gitinkira na kimuroche toko gekora irinekero umuntu a benefit intwe oyo itega kwegimeria urangeria usoro mchunga nyamu mchungo ligingo dafeti ligingo oyo noyo tiga actually abantu atigete isko ninche donya toto barongo umuntu kwa Osero Patrick Osero na umheshimiwa Dr. Nchoke over time agacha naenda akachaka naende kungusa abande iga bono ntigire nche but there is no problem nje timbwati problem why do you think again reto kusikia bana yo gotiga majana na senye ncho cheting como sasini ya ekiting no bade abande bakumusasini ya na bono inki una noche buna na kwanire okuga agotebo kuno komorama ina kinaramire ekene kianengo kwana naende nche tigango tebi the little resources tokwe une serikali igonko tumia buya naende nyasaye bwanchire abana inchi nkorra bali naende bakora vetting baro lega singokora noche nakiki abana inchi bakorete banganchirete kwarorire all opinion polls tia koriru since tu aswete bunge John CP almost 11 kera opinion poll ase Nyanza igonde namba 2 go 6 to go 4 Nyanza ase Kisii igonde da namba 1 go 7 go 6 so inche egasiane ngokorande onye karoche tari biya konga opportunities it is okay egento kero kibago chabakora bobe abachumba baba ba UDA no mo CS no kogende kere na ruani na bekire binte budget bagenda kurwania babirusia ase budget alafu naende linachire TV Citizen gose KTN gose NTV na atumire serikali president inko ngakirere
ya ngakira ya ntogonyera nkiyoko kwanera igana iga na ruona mubori inchirende na kiyota etembe onye muri konga kende na ende nere oteba mna yaya buna echiro gete tigebe kubese gete para gete you know umushimiwa nga bintu kibiri kwa beke kwa urirwe bunaye asensemo yawo na bono tari okurwa ogochererwa na bono epara nere kurukuru iteresi goraria yacha gosoka getare yaru getare yagenda asakuruku mwisho wa lami yaru mwisho wa lami iranda nyakoe epare yamanya gukrosi epara yaenda kioge matongo magegaria yabwente kubwatira neri yaraganga lakini eri yaraganga nabeke lami for the first time in Kitutu Church okrosi gari ogenda sakuruku nyamatuta magegaiga ogende ochigosoka Riverside na ende tire ruguru ete kurwa sakuru kuongicha eche gosoka matieko eche gukuna nende lami ya musocho epare yu ya beire asege nduge ku design level for a very long time president yekange assurance nkorosi were bakamanya kurwa naende bakagata bakabeke bitina naende kararu siwe budget epara ya nyakoe gochimarani na rwanire paka bono na ikiri ase nkagata nkanye sukuma igega so budget bono mba kunyara kurusi eronkorosi were aya echiro ya nyakoe twagwente kwa uchibese ebe expanded nero abachumbe babere bakora namba robali chinguru sana abakisi county naende bakaminyoka bakaenda bakarwania naende Ariana iga bonchari lakini mushimiwa ne anyakoe na kia bachumbe barache kurwania chiro ya nyakoe etaba ne gwe kwende nsemo ya enda mwamu it is possible baenda gali bate yomo PS president ya tebire lakini moisonde PS ya boli unaki president nkie gutumira abachumbe eta gwakira direct igo guchakira the next financial year chi project chinde barwani kidogo ngokora chire kobekero chire chibese epare yaraganga gochigonga epare you may not believe konyora banyerusiri banyerire bugirango ngacha kurwana nkarwana nkanyesukuma diribacha konya rosi naende bitina naende bakaruse contractor bakanyeira gochi ase nyakora gochikegogi naende nkarwana kairanie contractor igacha korosie pare naende bono no etara kora biarosie metarobia naende bamungusire you see so into etogo tebaiga nabanya goturwani nyasaere na turochere tamabira ibintu byeito mbigendrete gusuka abana itimba gente korra naende ningente kubwaterana no mugabana ne chiaze agency nchire chie serikali nkoenda nakwanira quietly kwanyore ibintu byakorekani nakoregas umushimona ngira maiga ake nkiyete robota ne ndamwa mbekogera abantu mbona inkyo muntago chako koligeri ande ngikiragira umuntu akorigiye kwa sababu nambe yemo umuntu uyu abwate bunga yakoregas ono mujumbe ubwate bunga yakoregas nasi cyo mubungo uyu araje kukurwania segi bogetutu gaiga onyo kubagara sasa menga nande ngikiya mpaka bakachaka kukurwania umaite number 1 abachumbe bali bakorora bara abachumbe mono kubwa abachumbe bande umaite 20 pieto kuri omusharo bwekaino noche lakini mbali bakorre bali chinguru mono kubwa bande bono una bono umuntu chaka korora una sengencho gotebie president yekene una ngwatebete koirani ore bangonse bono gwachire konye kini ngwatebete koirani ore cost of education inche nse gwachire konye kini ngwatebete ngokorore 1 2 turakora nkyo kungainira abana inche umuchumba orora buna bono nere kogokie president no go frustrate right noche that is what igomoni gento kubuni gwana gotebekene no gotebekene arafu ogotebo kwekene kwane endears me to the people nkokera kule abana inchi barana ki oyo osoyo nero torengereti nero to ogoturwanira Nairobi yari netaba buna maite buna bon tali abantu ba Kitutu Church South Boka bategerera na ngusi yonsi na Kenya ngima paka bare America bono ekere bali ngumbu na wapi chinsemo chine chigoteba akibagende okwandire kene bali bachaka koigwa angamba robo lakini goko barangeriga mbago kwana kene kerigotana ki eserikali ya Tuganda Misiri kuru independence mugusitanya komisi ya segendo gekoroku permanent secretaries mchena bongo kwana bara mbago kwana na bongo tayana ki promotion chia balimu
abantu baba promoted n'abantu ba Rift Valley Naam. na Mount Kenya boka abaitu bali baba promoted n'abake nandi bari ko ugantu kakeiga barumba gutene naga abakwane nabonje ngotana ki obokuru mwimbore eke buna development yego koru Naam. otare Rift Valley yonse pichi project ichigendererete ninche nacha gutuora pake pare ye junction kurwe junction ogenda town Town. e contractor yairanire pare konyora yakoreki Yatigirwa. ba nyetenenire asiki ukuogo kukwane gosogo kwana kwane na kwagerire ebintu bigosuka bono bali bararana ki ngyo yako erwa attention lakini ekere bako wait e opportunity mbali kurwanira mugusi mbali ku barobu instead bago gandamiza asenge njobu atibese kiri ba twoibeirwe cye bango bakwenda baye bune bribe bacha basera abantu einera magendera se bale gose banguse ebintu kwente kwenda ki constituency kinde bayirera sobo bavuge to aina magendero tigango tebi gente ke about life rocho muntu kuru Magufuli Yes. John Pombe Magufuli. na sogete ne chinguru sana kuruan kukorera aba Tanzania igasi lakini agatwara ubukurumi asa abantu bo opposition akang'eako ng'enta CMCA chikansora chiare kumukwanira chikumo tebi tali gukora gasi burungi agachakarigi e opposition leader akanyaka masasi ange 20 tachieti gokwa akutuma abantu baguita ukuchi kumukwanira bobe waitwa Nyasaye akapima akarana ki umuntu uyu nakiago chanda abantu banega nkiago akokorera abantu bobega Nyasaye akamua asingencho bantu aba batamuikere banyare ko mu revenge agatebe gento ke kumurusione gente que sinini ekoro ku corona no nyigwete Ningo bwate byo mushimo. egente ke sinini ke koro ku corona na ke kumurusiense Igonki uri kitu kwana. egento ko teba neki tiga ko chaya abantu tiga kuruko kugandamiza abantu tiga kokorera abantu bukurumi Nyasaye naruche Nyasaye will deal with you Igo aye ebe bunerabe go ikote nekene Ntenekene ngo gotebi na gatokorega no, totegera. chengo No te ngote- nuko kuruchi besagete mushimi go chinga Chingo pakankanye president igagwachire bobe noenekere nare ngobisi yaye nakamukaniri eke nkeri boronge eke ireiga iga kwana iga Bono bintu byo biramigwa nande bigumbi cyane kyokora. na kibiko migumbicha na amanyire bunanko gata uri abananchi bakitutu south kipara na rosiri chionzi kibese nkire ruto na amwana kitako chigacha mugukoe echirasima chiche chechipara chia CDF rasima chiche lakini asengencho ni maete okukwana ekene soon bachake gutuma abasigari bachake gutu frustrate batene nie bintu geteiga lakini abarinchi na barobumba korteki babwata obongo naende mbaroche soon bachake gotaya anti corruption ekero kubatebye kene bakabaliye mbinu yo go frustrate All right. Ere ko mumira no Lakini, muwaziri, ere ko yeah. mumira no muwaziri machogo. Yeah. One on one nkyo ramote. na mumere so many times nkomo tebi you are a big letdown to Omogusi community I always tell him that yeah because it's the truth onye aba challenging iko bali kabalimu more than 20,000 of the 60,000 koromo CS wa korugusi abana baito balisiko batarikirigasi aba promotion cia balimu kiakolirwe abalimu baito umuntu osukiwiga abande mbairi promotion All right. yeah Lakini So- watemira ko motebi na kyabwata ko nkalenganda motei bami Lakini gwata igata gito muntu cho motei nayo maite kirege tumye muno mu CS naye to gusasi na batagete oko motebi obuororo tini gukwana na botindi gekere nko mukwanira igonko motebi bona CS ogwali munkori kubore otagokora igana okune busiyengima abantu bakonyeke orra igombo benko motebi noche utakurwanira abarimu baito banyore chi promotion orora igombo benko nkomotere aya abantu akurika kigasi we appreciate Yes. otemire oira abantu chi council members ye chi university and what have you Naam. a council member we university iga a council ekomera na inaia kane osegatana omwaka omonto egwalawe umanya kuira abana bake umusbati tote na Edna Kangwana Naam. emwaziri oyo lengega obo council member what is that iko bwente kurwanira abana baito bari ku permanent and pensionable jobs
tari chi board echiruto squeeze genda gukora ako chikuigu kingo kwana iga mnango kwana iga oli kabantu babiri batate board abantu very young umranaro kurku Jared Ongwae wewe board na chi board bakobeka iga abantu nechi council lakini nkobori aba challenge bari kuchisiyo permanent bakuri mesara emenene abaiko bari ku chi permanent and pensionable jobs abantu bande bari ku permanent and pensionable jobs abana babantu abungo kwana igoro yabo bari ku permanent and pensionable jobs abantu ababatari ababono bacha baye obo board nini batakonye muntu. All right, yes umushimi abantu bari mo complain ose bari mo gotema gotebekene ose bari mo gotema goteba gukwana buri bintu bigokorwa na muri nsemo ya ODM buka gosanzwe bayudi ngo kwana mbaro unabona ntubwati wa Mushomba tali UDA ntubwate Jack Wamboka ole echame korokudap ntubwate Kibagendi ole ODM Babu Owino Edwin Sifuna ntubwate Mwenje ole Jubilee ntubwate na bange tole na mbali balansi ya serikali ya Kenya Kwanza mbaro pakile serikali ya Kenya Kwanza kuna bono Majimbo Kalasinga MP ya Kabuchai ole Ford Kenya nere no ali na bago teba igeke na go tebna mwatete muri komenta bango nkimo komentera nkimo kulikera chikabira chioka ibere isato serikali inki igondo bwate team talina na ODM book. It is across the board. Yes, we are not ntoli bange lakini we are resonating with the people. All right. Back wekase bunge yao amangene stima convite amangene system ase bunge yao na kikwa ikire yana ekarona igete umaite kitu chache south nere fairly in this a town igo ase Kisii county nero yarenge the highest as a connectivity yarenge at 57%. In the last 2 years to asugumire to ekire 69%. In the larger 67%. Might work for percentages na to enter new projects na iriani Raganga, the larger area ya Raganga to avekire stima Nyagisai to aveke stima naende this coming financial year this financial year Koveka tore Kaminyambo transformer Koveka tore transformer asakuru ku muina Rioma omanga na igoraria. These are for this financial year. The next financial year kuna tore asebuna IT muina naende gentonkero gekuru kuna maximization okoro nyore transformer etatumegetibiya bekira abantu bake bono ikinichi smaller projects chinaende tobwate chinyinge chiro chintanyare odoni chibwatega maximization negendrete igo estimate watemire a problem tobwate chi transformer number 1 chiabereti ko vandalize late last year tugatindia sana tukabwata a few people early this year naende abasigari bakaba release noche abuno obokongole naende bangire go vandalize. Number 2 mbaro bago korige ndo ku illegal connections unabono ege saigoraria lakini ntu alente transformer nene tukabeka okonyore transformer ibwate capacity yokobeka abantu 600 kwanyora abantu batemete ko connect to that transformer bare 800 ya blow yake uri muina nero ya tware problem asengenjo yake abantu bago chabakora illegal connections na bande baiba paka chiwaya nini lakini ngote matore twa a problem to bwate naende Kenya Power transformer to bwate ne chinkoro igo even the spare parts ebioma byokorosi crea sarekire ebi kuri yuko igwe keme kare Eldoret ekende ke kare Nyeri wono mwaganya no 1-2 months kiamanya gochiko orento. That is why to bwato bokong na bono ntoira nitie generator ya keore lakini naende kiumankere ketaratoka erinde korwe enyare go connected wabantu estimate na umushimwa singe chinza chiganda to kumnyoka kati kanso mchishimbe beresa toka iga to maiko ndase egambo yende Kennedy Okongo agotebe the next governor in 10 years yarati I don't know Sir Ocho yagoteba Anthony Kibagende you're performing well as a leader Machago is incompetent in a message at Mrega they'll fix him agoteba but why can't you highlight on the MCA at a point Muish promised to do in Chiranka Omosocho Road but unfortunately the contractor did it perfectly Adi Birenge. You talk about that. Senator Eric Bosira watching live. This is a county government road.
ebare ya incheranka musogo musocho era kwanire gaonga chiro kwane goro yebare yo MCA is reiterating with your sorrow instead of doing his work. I don't know. Attorney Kibugandi is the best MP. He has done a lot that he has never been done. That has never been done before. Just 2 years down the line, we have seen a lot. Keep it up. All right. Thank you very much. Thomas Sangara Burkina Faso mwenyewe agote ba kwane romo gambio yoki bagendi tano tena ngabate vile gaiga. Tell us about Nyamurenyo Kiamwasi Road. It is more pathetic. Please talk about it. Okay, nichi bari uchi ukwanira. Hello Ndizi TV ni Ezekiel Nyakundi ko sisemo chiabo meroga. Agote wakoni mushima congratulations kwa basari but ga kichi baranya kwa marani gesieka twanyarikire. Aha, nsomo ujumbe wa mwere singi chinza. Ni Brian Mogera Yunga from Kisi Kegogi na ndeme jomoro bero congratulations mushima. Antato kwa nichi bari cha kwa niro gabo. Ebari yo start gote Kiamwasi Road ya Murenyo Kiamwasi. Ebarani ya kwa niro gabo na ndegoro inchiranko musocho. Asante. Epara ya inchiranko musocho ine para ye county government. Wente ko sugumu no mo MCA. Actually muna toko kwa naiga no ere ase budget ye county. Na ende korosi were aendero na kwa na no mo MCA. Na kwa na no mo governor senche contract ya lego chikora igasuka kurwe site ko iranale. Iko neche rosi. Right. Nechi para chinde chinyinge chiko kobne county nchichererire. Lakini mbako nyara gukora chionsi nakige kogera chinsa chinde nkubwata paka chipara bunekyo yari chiregeka na amua gukora ki konyarosi bune ya shirikisho chipara nchiro chinyinge na rosiri chibwente ko bechi county epara ya marani nyakoe kuchimarani na nyaore gesieka ipara yu yaringe bobe sana ekere naso asengenche yabekire chibese bwente ko bekwe lami lakini chibese ichi chigacha chikaibwa igorari serikali enene nkaruana asengencho ego kuna kitutu south na north tukabwatera no muchumbe tukaenda tugasuguma ingakie yo tugasugume president pake kabeke mchibese ase budget lakini contract egateba rasmi akanwe manya koirana ekarento bokongu sana pake gaike ngaki serikali ekaamua terminate that contract nkaamua nche nkabwata chibese cyokorosi chipara chindega nka egento nkerege kuruku savings tugasave tukarosi parelia ya marani nyakoe marani na kuru nyaore kogenda guchigesieka igere efok bono epare iyo kera na chiro na ngachirosi rehabilitation eyoko beko moro mwandu otavio lakini bono naende ngaki ekire ebwente korosi timbo ati budget what we have done a contract eliye bwente gocha a ground nero bono ngosuguma singenje chibese nchiro eira eche echake korosi pare asante sana kobekwere lami koru kuruga ari nyagisai eche gosoka nyakoe naenda senale gotirimbo kaiga egende ku ase nyaore gari itirimbo kege egende chikoenda gisi watra bo mishimi kwa ndasoma jumbe chire kaiga we are very proud with our super MP Kibagendi oye oyakoro kuna Edros Builders obo no chume semeria YouTube the entire Nyateko ward we are very happy. We have never seen anything like Basaris for many years, but in his leadership we have seen a lot. Kuna Edros Builders mjamano Abosiro Nyancha Kibagendi the only truthful man I know. Wengine ni bure kabisa. Asante sana. Our super MP Kibagendi oya asante sana. Edros Builders wakonya kukwana Brian Ayenda big up mheshimiwa kazi safi Vini Kiba tosha asante sana wanasema tosha Edward Mungare Usindi from Chisemo Chaka Nyimbo forum anasema kwamba yuko ndana gande tukubwati ana boy gona Edros Builders abungati wale bagande kutubwati ngasenchera yabo mheshimiwa gasenye chinsa chikanda tukumnyoka sumanga sana whatever not no mo governor no gande kusapoti mo governor kwa county ya Kisasube umaete governor Simbarati at this point igabwente gutwara abantu bakomokorere gendo gikuru kuna constructive criticism noche kuna natebi CS macho yes nayo nyukubwate gento taite gotebi gavana motebi ikene tari bitina naam mushimo igwa mushimo ndakemu umai kongiranira abantu bakomotebye kene ntwara to chakiro mu bungo south mu birango kene kiago motebi akemurungania agateba na agati yaba MC mbaga ndete ko rirabuna oba sideline li obekire team getange na sare etimu geti atigere siko
ekaira kati ya MCA bakatebane timu nere ya MCA 15 bakoteni wobe Crisco maega yokote yo mugavana budget igongo tebi ya my friend. Yes mheshimiwa. Umugavana igago koregasi umurai igago koregasi with the willing. Yes. Lakini agokorera kero muntu ase area yaire. Umugavana Simbarati ondete yo mutebirie kene. E problem tubwate n'abantu bamuchaete bagotema kumugandamiza. Ekero gote umuntu kene unabona muri nere county garia nabugo chano ne TV ga omutebi. No problem. Lakini otebe kene tari ebitina kwenda kubwatana n'abantu ba UDA kurwani umugavana buna igo no gotebe kene. No way. Aba MCA aba babiri bakurwani umugavana tari kene ba mutebeti. Neki segi bamungete. Bapangire buna inchu ko ebesegete ogendo orente obokongwinio area. Alright. And I want to tell you GMCH 15 go se 20 na tiete warning. Kerbali ko iru origadi. Yes. Nkabatebi ama chaye mwangeire in that county. Naam. We will deal with you. Aba na inchi mtuna aba na inchi na inchi ni umu MCA. You will deal with them as an MP or uno mwananchi? No, uno mwananchi. Uno mwananchi. That is why they are finding it very rough. Ase ground kiabo. Tali Simba na Simba uyure governor yetu na amaete na ki bali ba mwakirete kura na bali batamwakirete kura bonsi bono nabaye ekera ruchi basari katebeti na ki omo MC oyo mbocha ndale ward ya eteri konyora no mo MC oyo ya igarenta chibasari ekyo buna Kitutu South na renta chibasari every ward. CMC enchiro stalinere lakini na rente basari kere ward. Egento kende getaraba nechipara chitaraba. Okay, sora ganda tamu mheshimiwa. Rero igomora igwensachi chegaiga ase bunge ya Kitutu cha South. Ate niya abajumbe bonse pi amagote bikivaki andi uno omo jumbe asorete nasari uti abantu isana sato kwana abantu bawo. Kunyarana ti number 1 igongote. Nda tonte bia will you be comfortable? Tato ngena ndibuli. Nda tenko. No kokibwe. Tinko kokibwe. Okay. Omo governor ochire Masimba. Kuruchi basari. The area MC na aroro. Tamwe tiba kakwana boss mero. Aibona yabo. So bona kile kibaka tona ki why can't the governor urarete chibasari ase ward yane to angali baka. Tari bibieka. Orichi basari ase ward ya base witangale mwesi omo MC bwe ward atayo. Otikere chibasari kali ochire. Nkio mo MC nka yarengo mo MC oyo. That's the question. It was not defined. It was advertised in paka no ninche na maite. Kana mo MC ata na ki it was told na omo governor tebetene rebye kokoira. What is wrong? And number 1, akarata kogenda because na rochi ntoki akore kanete Masimba. There MC was there, lakini tairiba. Omo MC byeka akarara akatebona ki is not right. And governor go at my place. No chaba na inchi ba Masimba. Mba maite. Abantu baitu mbali baliri mbaroche between you governor no mo MCA ningo what a problem. Mbaroche aba na inchi. Iko unanche ono Ruto egenda bangeteneke. Una na beri kin kumusuku maiga ekerengo tuora nali abagusiba ko uchigasi ekerengo sukuma nali para iko chaka korosi kerengo sukuma nali bakuinyora abagusi next elections yechigocha ondigeiri abantu bakuru ku project chiae abantu bagocha bache ne chibese chinyinge cheito echichibire chechibango bakwewa bache gosera abantu babakire chikura bamanya gosoa chibasari echichiere chisire chimangana yo korosi para umuntu aibe asengencho yaki takore tiumukia gosoa kornyore kiroge ne chibese chiubibi batumikire gokoraki gosoa lakini lete ngotebi abana inchi na barabuna abangaini chibese na chicha chingana naki chia UDA n'abantu ba UDA no chabanta babo getu chache South mbaroje ande mbamaite so ase mugavano akorete bobe abana inchi mbakorete ki mbaroje aso mu MC akorete bobe abana inchi mbakorete ki mbaroje igo at that point nchetingo tano no mugavano akorete bobe ose no mu MCA yaya igabu abana inchi mbakorete ki mbaroje lakini naende GMCH na chichia stop it chibasa liye chinchi alright omwishimiwa na Austria ba MCA the same MCAs in this room kwa buri na ki inu muakanete chibasa linchicha for them kolengana bore bate neti basari egento bale kwe murungania neke e budget yawo baitiria se bunge egosoma chibese kire ward banyole later on e budget yere as control budget ne ngao ebinto ba begete mbi ebinto ba begete baro bakabeke sei okane the COB na
budget yobwate is not the same thing ekonto tuwatene kinao wana baru the way okotebana abantu mbali bataite basasimo the same way those yamse bakotana ki iko bataite they beg the governor for him kobaikira ni bedere mba basa gusasima onye governor getete gusasimo iko nko batemba basa gusasima governor muntu tabwendi gusasima muntu baninje to basa gusasima nko epasari ene right yawe epasari usekorosi para usekorosi system egento kyo kango teba taligo nchaba MCA bande abunimba maeta abakwata issues na governor mechise hitalie mangano go sasima ogotomwa n'abantu ba UDA oja goturubanie county. That is the issue. Omushimiwa omwe MCA obekere bara street lights batoko beko otevire na gedo nke batoko basagete onyorenke yase budget yaye oboli aina magoso tali magoso. Then that's the question. No, those are not the only questions. Nko barra tole buna ba ko tirigo ya ASG functions. Those are not the issues ba ko boli. Iko ba ko ta na governor ta someti governor ta koleti eke iganyo meto mo Chinese one kini ebe are those issues. Raise genuine issues teba na abegete gento gete na gento geta se budget to kaiwana. Nkigwa kerusere. That but na jengo boli machoko. Waba ali mbali ikire 60,000. Aba sigisi bakali kuze nimbalenga. Inki aba kusitutanya oreta mabaka. Nikoboli. Yes. Yeah. Right, mwachumo ligero bono chinsi nebire kwento komnyo kagajira kachiachire chinyinge na ndebono tuwabere tugukora chinsaga ndigero jumbe chireke gasobwa ngomba lega bagenda tugotubwati ya omwachumo ligere togo sangama na Joshua Munguru Ishmael akonte bina tiganso mu jumbe yega igasenga incho ye chinsa kunse mu cyane tokamili kibagendi no mbiyale Nyamboga Kenyerere no power request order 1 transformer for Nyamboga 2. Sante santi masono matensemejo uchiro kwa nensemejo karabono rocha bantu bagendere go tubwate gaika chijumbe ne chingo mwanchu murgereya and then anda kana utachi kere chonsi kero to gusanga gaiga no mushimi wa korwa ase bungeria ya tucha south ime ye county ya Kisii. Thomas Sangara Burkina Faso jumbe yana abagengo nyesoma gaiga kejande koligire gabo ni Brian Ayunga from Kisii Kegochi na ale mejo murubulyo agendere to go tubwatya and jumbe ganchire gaiga mwanchu mugenda to koligire gando china chitara agenda elinde bamsonya ale ko chirigire ga asesimi ya no right kwa ndio mugambi Thomas Sangara mbiyamo nimepata ujumbe wako gabo na nelre advice nyatie kwa MCO to change his game. I don't know why whatever I go is getting false praises from poor agents because the Gagaviran road is disgusting as he uses an excuse that people are blocking the drainage system, which is just a blasphemy. I don't know. Ujua watu ya mangane umu MCA unyatieko mtoto mboli ngane hiyo Musongo you are our call KMP unarega gotogiri Fred Nyandia kamusima agote mu muromo le mukinse mu kirichezo se nyariba ari masabano alime abatanaga mtukobwati omwishimi wa Conrad Yongwesi kuko atam omonto na kwana buna ebara ya Nyamataro mbirio primary randani gebwate kinikia Anthony Kibagendi ineneke maina I don't understand akiagote baigo congrats for your job mwishimi wa go hide and never give up time never give up time unafanya kazi yako yako na Sarakabin Shanzi mwenyewe azini bravo ni mili kayunga tse muno chake go congratulations mwishimiwa chance sana George Ratemo tinsema chichi abotori agote congratulations mwishimiwa you're doing a great job wanabai gona Kennedy Okongo agote mwishimiwa 10 2027 after rati ni wewe tunapia kazi nale gaiga omwishimiwa ngitiro kwa ningana yemo yitogo chibukodra ne mono igorojo gwa kwisiko wense moko mu waziri bobulimi ikarindori ko kirokwa ningana iyo asebiro bitari ebitambe ngacyo ndana rubure gaiga bane nganta ko chibukodra ase emargoba yabona asinga je chinsu mwishimiwa ngana yora tebi abantu bakitoto chache South Kenya again tonkere omwana inchi abo tebaga bwigoro yo goticha drainage yes abantu mbale okonyora aseri karabatiri bekire nabaroba enda baticha amacha nge agutara igoro yepara amacha yuga gochasari pare noche igo tigatoteme na endekere contract ego chakubeka likarabati inuguna bana inchi mugwente mwabo mwamoro kia sabwente kubeka burungi elinda amacha itago chikana gochio mu chibumonto. Alright, that is one problem to what abantu bali bakwenda baticha makarabati egento kende abantu mbagwente kumanya chipara chiri chikorosi une county ne chipara chiri chikorosi na national government omochumbe elinde banyale kumanya
ingo bako apportion the blame. Yeah. Lakini it is not necessary konya ko apportion blame na gokora maandamano. Mbuya kurigyo murayuria uri in charge ye pare yo. Oereseru na ki ayo mugambye mu MCA so mugabana go so muchume baminte pare ya tonyari na kiogo tokonya pare nyare gokora ki nyare korosi. Yes sir. Igento kende ntubuno mugusi rasma tuchake kwanchana. Tutigie abantu bali babwate kimbele mbele ase abarayi ababaito bakogera abagusinto ligusikwa buna bono umusani one naro ku James Abuki oboleti obo MCA kuru nyatie ko no might James Abuki na ba cond almost 10 million shillings agoteba no muchumbe o UTA kuru siga tinta itiko teberi etasinga njo ningendera tako korobo tuki omujumba mokoni kumongaina kuri kwaro obo CS kuri kware obo PS kuri kware GDC igo omugusiyo minuta bwente okorrege ntukunakyo tikatusikane twanchane turwaniriro abagusi elinda abagusi tunyare kogendera egento kende ekere bintu bikurwe ukorwe serikali enene manya abagusi twensi ntubwente ko benefit to kwegimeria tiga ibintu bisoke bikonyo mugusi wensi. That is the only way abagusi turanyare go develop. Igento kende ndata ke kukwanira one thing to my closing remarks. Igento kende ndata ke goteba intuboge tutu chache south. Let us work together. Njebunande iga ebasari na kero muntu atukubagua na bali batanyoreti nateba buna togokora irinde banyare konyora chipara ntuli kubagua ase tobegete project we have to do it chiskuru cheitonko agacha tole koros tole ngo fence tole a few schools this financial year ebintu mbire tuachigete buno kwagacha skuru botori twagoroburemo guchaka tole kwagacha next financial year mate nyabigena problem tobwate no bole moto potaratoka irinde to nyare kogoroburemo twagacha skuru abasigari babere bagochanda abantu baito in the constituency bagotumia frivolous reasons trivial reasons konya kubwata abantu na kubasaba cash bail and what have you na kwanete no mo OCPD no mo OCS ni team ya ne manager ne CDF na barabu kwenda bare ko morora Monday batebi ubu chafu ubu koreki ubu nyiro ubu nyare kwera akini ntete bya abantu baito ika toteme togende tosomere gento gekuru ku nursing togende tosomere gento gekuru ku plumbing electrical tailoring food and beverage hotel and institutional management tiga asibono echire isiko Dubai Qatar America Japan Germany abantu abaga nari baranyare konyora kigasi icho tunyare kokonya abantu baito naende mbatebi gaki somia bana tosomia abana na lituranyare gore ntogo onchoreria in our community elinde nkore ntebya basaye baito mubasa kukwomoyo mukwomoyo don't get into drugs moso asamalio gaya kulevya agosalio mubere asalie family asalio career asali chinguru chia uranyare gokorere gasi igo let us avoid kunywa marua agotosalie mebere kunyuchinya sore na malio ganda mange tiga toira nase kanisa toira nase chisemi tubwaterane tunyare gonchoreria gusiya ito naba gusiba ito twanchane tunyare kogenda mutuamu asengane impeachment ya Rindori igiyege tubase bunge ndora kwane na yo mubunge omaete ninche na arenge na second motion ekero musani one jakwamboka achagete ninche na arenge umutanga ni go sign asengencho eserikali mochorete manya yabwata yabaonerie sukari ebwate esumu ejuli ntuli atenrete mangana ayo agenda iga asira yacha naende serikali eyu yabaonerie amaguta yo gukaranga chingeni are expired mangana ayo agenda iga asira eserikali yaewe donation kuru Russia yo gwoyo 43,000 metric tons yacha ya mento muchanga na maraba yaiki 100,000 yacha akakoneria abantu last planting season tegerere o you know monto kurukulinturi na endo kolete this time round
agatebie manufacturer ndoserie obuoyo 63,000 metric tons uri akamarose oyo n'abasani baye onde takung'aina natali involved bakagenda bakariya maraba omuchanga nesike ekibunda timaiti nkaibachiete gusangereria nesike isane moro in tons bakaochogania bakarentera koneria abananchi oyu no muntu utagite go destroy yense because the next thing harvesting gochiere ko banse nigwete ntoli gochigotwara food security a hungry community is a revolutionary community or a nation abantu bari enchare barakore binte bibe ekina kiatagite geche kokorekana mutwa na kikiagerete tukabeka namo n'abachumbe bari bakurukinse mu kibwata baremi etwaetetie omuntu otigarusi wobisi lakini maite president yasengencheta ete komokonya komotebiere resign before abe impeached omaite kero ko ba impeached to kuri kugasi naende lakini bono ka ko resign na ba kuri kwegasi ende na banalete ikomona technique rote next iga no ko resign ko resign evidence mo bwate buri bintu mota no chiro aye mose evidence tata te goika el level to go vote paka bunge on evidence te yes right evidence nero isaine incriminating evidence all right yes ko chiko ko rapi mushimiwa ngana yo wako kwa munda kwa county ya Kisa omaite number 1 munda no mugakansigete sana omulisia bwe kanisa naende ndatebe igange is my uncle tubwati obuiri buya wetera se anti anegete kurukugwali muswati mwa mama monene munda igo babwatera na buya sana na governor Simbarati bakabwachikura lakini ekere babwachikura munda libaga gokore gasi na governor agachaka korengererio obonyomba kuira na nyomba na tiga mbwatane na CS yoyo bakurwe nyombe yemo ere birengereria bwate no go bring down the governor kere governor anyora it's about bringing him down he had to react. That is it. Rasima very fine. Ayebuna governor had to react. So you want to governor behind you kuruso kwa monde kama etenche na renge mu governor litukeli mo yeah it's governor behind monda igwa tualigeti monda chisimi inche tegerere ningo tegerere governor Steve Arika yes tualingi n'abagaka babo Professor Micheka babo Bishop Kefa omae n'abagaka bandi kurunyali bali tukaligima cho oyo nde monda ache tukwana mangana ali akoreki aere agateba seta yongochia tindi gochaga abo gukwana singencho kwa no maite bali bali gotega monda asta yago yes monda gochia now it has happened now so which is a very regrettable thing yes singencho it slows down a lot of things yeah sure lakini wono ndaite nkoboli omaite obo governor nobo deputy bonge nyomo ekero yasinyire no betereri data to ko betereri lakini my point is back to you governor nare maega sokurusu kwa mondemero na kiare maega yokurusu kwa mondemero gekora aba MCA mukwane ndote governor utumeta aba MCA yakora whatever mwamurigetie mukamurangiria mangana yaere tacheti na ayasa mukumurangiria oyo governor roro abana bantu bande baroro mwamurangiri tacheti ono governor roro naki umuntu gochakire kubwatana no muntu rotete kumuyiri ndote bara governor nero utumeta aba MCA kuyirimo aya aba MCA mba kwerorera abantu abanene basometa abantu angia 60 abantu bale 50 TMC enchiaruche ubo tirigo yugwarengo nebintu bitabwe omati kimo kumurangaria MCA mbarengo yugwa abantu abo eyubono ndiri twataete tukwane turi TMC tukwane ba drop the issues they had ikono umwe ariko bakwanera batige yes ona singa chomonda atachite mukaramo ko bakana batige igungo tebi na barobo bakamwa bibaga togutige gente kegwe munda toire court a tumwakane for egento gekuru ku defamation etoguge push pa komo eri that is why it happens egento mwabu ni munda na sengi jo egento babu I'm getting you okay talige twabu egento babu ni munda na sengi charro kana koma na macho no ayenkwa tegerete tata my na tegerete omade ngo muri according to what you have told me no mbaroche number 1 umu deputy governor igacha gite gushirikiana no mo CS simba kaban comfortable plus ya mangana nda mange mba orogetie amangana bribery ya ibintu byarenge binge mba orogetie amangana
corruption bribery, amangana lack of integrity, yeah. all those issues amangana yonsi naragerete akagendanka Alright. sari amangana muna governor nagende senate yabatebuna muntu otwaetanire ndoche babwatanira machogo batete kongieri Alright. murusi nenyarekane Alright. ya Alright. aba MCA babikiranitie ibintu ebyamo bakarayaya muntu otabwenti kuba umubwatesi ongo governor Alright. ekinege ntege kongusana naende kibikia korekanete lakini ligoso linene mbali bari kumungaina komoa obwenenu una kende nkeo kirabe Monatari gochiande. lakini nje ngosabaiga tutare kuigwana bune county tunyare gukora amagenderero elinda abantu baito bonse bakonyeke. Alright. Yes. Asante sana. Mushimwe mbia muna sokere chinga kichiase marko yabona ndo chibintu byakire nganchira asiri kuriya tunacheregawo ngakinde ntomera nsanga amanga. Asante sana na nje nkoira nelimbia mono asogo nchika gochaga. Yes, I wish twachaka mapema ke tukwanegeka. Alright. No mukongura sa maswali. Najira watemire. Nona watemire kunyare tamo. Lakini rende koira nelimbia mono na ende ngogetebna Ndizi TV negenderete gukina naende nko watchinde news channel na mogo kolega sieno naende aba bagukoraga nko barande mogo tema kurua buna rero na news amana kurubogirango kuruseitoga mangana insecurity kuruchinse mu chionsi kyagusi igogendera negasingia mogo kora. Asante sana mbya muno mwe chumuri kono Ndizi TV asokonyara gusangana tu asema ragoba yabona gwikira muntu wiko mweli maitu asangira subwamo na boko na semeli ya Facebook na YouTube genda gari Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News anyara konyora program ino ire gabu korata konya tengere itukulinde ose na basani baho genda gari se YouTube lika Ndizi TV News abako anyara gabu mwanchu murgireria abere emyaka yonse rera tikari gabu na semu ya Facebook Ndizi TV News digital anyara konyora website yetu ni geroro chinsemero ngere nenye abako tengere mero billions na www.ndizitv.net onyara kwimanyari agenret na boy gonyira bonanto chora sekemina ne kiriyo konyara konyora bunyankongo ana mona CTV ngiri yanchire ko tengero kirenga kinda bono konyara gutwakire kure yao asokulikire ta KUZ area takuza okulikire takuza otumo chiase namba AM isano nemo enoti AM okulikire takuza KUZM otumo chiase 15601 otali kuwaka na Ken Johnson aseri bolirati your favorite TV station oli Kigali Ndizi TV elimo gutokora abanyankongo kero tugusangama toro boliryo byo butukobya mambya Jumamosi mwancho mulgeria tutwara barayi aho asense studio barengo kwana atariyomo babere batatu bane ko ikamanya bata tutware egambe nene embaka neno ko noro muntu rake asemambya abaiga nabaraye baswati kurasorongo rogusi onse tona urba semesa sumuru buri byombu ocha kresa to chabutuko bulgerio byo butuko byeretene chenko ko Vincent onyancha bye bye.